Tiprasa Kokborok channel no nai tongnai khajani mari kiching sungno khaksakma te hammaya pharo ang norokni bagui tini phungni jorao kaisa koktang sanani nayo ani koktang ni mung kai ama Tripura asai kha angle hatai Tripura naithokma ama buinislai bara o hatayo asai ma bagui bono kari maya angle hamjagui hasuk hatai bai naithokma ama kaito dasunamka asuk kahama tuisa tuima bai yorjak ama Tripura naithokma bole buinislai bara amani busagole rangsak bai rufai hasuk gunangui tongjao suwayui tamono norok asuk bakiri amari jao suna hamari ani sikon satini phungni jorani ama Tripura koktang orona paikha tebo norokni bagui tubui tongo chikon koktang ani o channelo nainani hingkai ba khananani hingkai norok nai tongdi nai mannai te khanaui bo mannai next ani koktang norok no sawi khanari wane amani Kokborok